Audio Jungle. Cardo, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponita. Lakhain korapon nilip MSC constituency ke parlo, apar tarapung Thoniram Togbi arong do anasar pimar atum pen ferang ke amai ke phapon. Pinpur dami ke damtang ningkan ko an penloni nilitum Thoniram Togbi arong arat kabuchi non ningkan trokner kep anlu nilitum dak tarapung nangkedo sitamin nilitum Thoniram Togbi arong arat ke sorkar pen ke rapuke chujeng isi bajir puta awilang sitamin non BJP a sorkar pen nilitum aphan MSC Pobitro rong pi an ke eson soni akerap longponlo lasi non kachoningri alam the sitamin nilitum alam nang arjuvek jipusi ning chethelo Lakhain korapho nilip MSC constituency ke parlo apar tarapung Thoniram Togbi arong aradatum langkijon move pen kisung pinpur damme kedam tang Congress sarkar ahut nilitum Thoniram Togbi arong arat ke joningri dun piklo sitamin nilitum aphan nang rabre laben ajat astontan nilitum arong arat aphan ke nang pipon pe Lapen ke nilitum non abang ke ning kache lardun si non BJP a sarkar aphan ning che thesi vote chipi dunlo lapen nilip arat aphan ke rap nai ning ke menai abang pho MSC Pobitro rong pi aphan ning che thesi vote pipen pahai dun iklo lasi nilitum Thoniram Togbi arong arat nilitum sarpi mardo anpen MSC Pobitro rong pi aphan choningri lo nilitum langki jon move pen sungpe kanlo Barla porlote langkache hosi ke jun nanglo lasi nangli phan choningri padi krimlo nilitum aphan non barla nanglele ako ringwell ke thom nang pivek nang jibusi choningri pon lapen ningche thepar piklo nilitum arong arat aki sungpen nang pajok vek popusi lapen nilitum ison ka choningri thu kang tungke nilitum rong angbong kacheleng atowar pusitami mesen ave lasi tovar sitami nang silam pivek thapusi choningri pedopon Tarpung Pendor Singh Togbi Karbeng News lagi rangkaian kepat sodom dah ini dari tum rangkaian tuhan kepat ke lalu bang suarong Thoniram Togbi arong itu sampai mardoan cacing ke alam ke lalu bang suarong pinyan nyata di tum hijau nalang kita hijau kosto barikha lote lang the pir the pa lang kijun mobe Dupik nasi alang di Pobitro rong pi pan stami ti Pobitro apan stami chuning lilo nilitum pan lang nang ibek ning dabang su nang di pan si chuning lidun ring bear stami prap jin pen nilitum pan nang siya sante si chuning li Karbiang long CM Turam rong han apan stami chuning lilo nilitum kidam kibang kasiksak bangso towar nang bonai sonte nang pia sonte kusi alang di khastami chumri dunlo tapi nak ivek nai kusi alang phat chumri dunlo pen la ni di tumarong towar nang ivek nai kusi doktor turam bang hang khastami chumri do lang kijuna lang stami do nang ivek nai kusi alang di phan Arkoi ni pai hiniar ni umswai paresalong kurusar ke padamai ke padopon. Bangso mai long na kachitong dun Dipu Diocese Bishop Paul Martical Father Joseph Teron Pencheng lok prekjam aparis kurusaratum nang chitong dun si RDP dun. Lapen labang su kurusar ke padamai ke padopon Maipu Dipu Diocese Bishop Paul Martical Pensi kiching pen kijodan chepahempu ponsi kurusar Kimi mati piniki batu akurusar Silverius Amsong SDB Aphanta Dipu Bishop Paul Martical Pensi kurusar ke bat ajai mikta deng ponsi kurusar atum ke claim kidam nang jiaron than pachini pon lapen amonduli tin pen kewang atum aphan arnamalam chithan chepare pon lapen ikar jong kering nang jia phan pura hempua antami ratatum pen chora petsi ingsam jin pen pichon ponlo lapen anikang sama pora bangke arong tin pen kebang atum pen an chora petsi ingsam jin pen pichon ponlo chin thong pen martin mingleng Karbing Long News Bithung Reng Thama constituency aro phangteng phrang ingdeng troxy kepleng Karbi singkan kimi karchopo Nijang Karbiang long Bithung Reng Thama constituency aro phangting phrang along ta thang thanga cheklo ni phai si Karbi singkan kimi ketalondon
kar birong sopi sengkan kimi karcho mai pen patir pi ponsi phang teng prang ahabar kadoka wei pen rong plikebra pho so se arong chingrum ra pet pen kar bisengkan kimi katalondo bangso president Bidya Singh Timung lapen secretary Provenson Bay sport secretary Benot Bay cultural secretary Wilson Timung lapen arizang huatum chirap chitodun lapen bangso along katalon ponalong ong dung ke patua son among sitami padopon lason si thongnok bi kikat ing hoi kang ni ke chithi hai hui sitami ke patu bipon pining penan bangso habar along karbi singkan kimi katalon dun ing deng troxian pleng ke chok lopu alhi sar po man pen men meji lems chairman Bidya Singh Teron pensi ke patua sonamong ing pupon lapen bangso karbi singkan kimi karcho ponalong dihun amok chirap chitodun lake KACCEM Dr. Tuliram Ronghang alang lihin pensi patodun lopusi haladak ahabar pen than pachini pontu News Desk Report Karbing Long News Sengkan kimi katalong long ispon ko de kapathu kaya sonosan pasu ponlo paseso pathulong kang puceng pon bangke litum menmiji lems chairman akehai Bidya Singh Teron hen pen singpu ponlo lasi khelap pathu det bana akhi monongwe nitum lunkan duji asonason ke kanda cepate ponji aca ke kan pen cenglok nim sokurung pen cenglok lahai ko model tum taklang ponji la pen ilutum kacap hapon lun sepi atum tapi nongwe kata na ipen nitum tanpa